Assalamualaikum teman-teman. Hari ini mama mau ngasih Abang Gio obat karena Abang Gionya lagi batuk pilek teman-teman. Kita baru balik dari apotik beli obat ya Gio ya? Buat apa Gio kita belinya Gio? Coba lihat ini. Obat anak-anak. Ini vitamin. Ini buat Abang Gio. Abang Gionya lagi apa? Lagi pilek ya? Ini kalau mau buka, dia ada bahannya sini dia. Nih obatnya teman-teman. Ini. Aduh rebutan. Hah? Ini obatnya. Ayo ambil satu ya. Ini satu diambil. Ini ada yang angka nih. Dedek kan lagi nggak demam. Itu buat abang. Tuh bagus tuh dek. Ada angka-angkanya ya bang. Tadi abang minum vitamin angka apa? Angka B ya? Kemarin nggak demam. Iya. Abang demam lihat ingatnya. Abang lagi ngusap tuh dek. Dedek juga mau yang mana? Ini. Yang ini. Iya. Ini buat abang dek. Sendoknya mana? Sendoknya ada nggak? Ada. Oh iya ada ya sendoknya ya. Emangnya dedek lagi demam? Iya. Itu dek cuma mau obatnya. Ini obat buat abang nih dek. Dede nih. Iya dedek vitamin aja ya minumnya ya. Ini aja ya nak ya. Itu ada angkanya. Iya. Dedek mau angka apa? Vitamin apa? Abang udah minum vitamin berapa? Satu. Satu ya? Iya, Lihat dua. sama hidungnya lagi pada meler tuh ya Allah kasihan banget. Tuh, ntar tidurnya pakai baju ya. Kan dingin, AC-nya dingin. Dedek, Buka mah. ya oke kita minum obat dulu buat abang. Buka mah. Buka. Siapa dulu nih? Dedek dulu apa? Gio. Dedek dulu, abang Gio dulu. Dede. Dedek dulu Siapa ya bang duluan? ya. Biar nggak nangis dedeknya ya. Oke, abang ngalah dulu ya. Ya, dedek cepetan. Dedek berapa tuh kasihnya tuh? 3 aja nih, Pak. Pada pilek teman-teman. Udah. Dah, baca doa dulu, Dek. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Dek pintar. Alhamdulillah. Sendiri ya. Makasih ya Allah. Sini, jom sini. Coba itu, Yuk. Mama. Coba. Bismillah. Hir, Rahman. hir. Rahim. Doanya apa? Ya Allah, angkatlah penyakit Gio, ya Allah. Sembuhkan Gio, ya Allah. Amin. Semua tumbuh. Belum lagi, baru minum. Gimana rasa obatnya Gio? Rasa apa obatnya? Obatnya gimana Lagi rasanya? manis, ini manis. Enggak manis ini doh. Yang manis yang mana? Yang ini. Ini pahit ya? Ini vitamin. Banget. Ini manis. Suka coba, Dede. Dah, sekarang abang tidur ya. Ya. Sembuh-sembuh dari tadi. Bobok dulu, baru sembuh dia. Iya, abang istirahat dulu ya. Bobok dulu. Oke, istirahat dulu ya. Satu lagi, Pak. Apa? Minum air putih dulu ya. Bismillah. Banyak-banyak minum air putihnya biar sembuh cepet ya. Nah, Teman Gio tahan dulu. biar Gio cepat sembuh. Doain Gio ya teman-teman. Doain Gio ya teman-teman. Nanti Gio kalau nggak didoain nanti Gio nggak sembuh. Oh gitu ya. Oke deh teman-teman. Dah, yuk kita istirahat dulu. Dadah. Dadah dulu. Minum, Ma.